Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini sudah banyak mainan yang tersusun rapi ya teman-teman. Kita lanjut muat ke truk panjang. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada mobil monster. Keren sekali ya teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada kereta Thomas. Mantul, mantul, mantap betul. Wehehe, mobil McQueen. Mantap. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada pesawat jet tempur. Keren sekali ya teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil tangga pemadam kebakaran. Keren. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini ada bus oleng. Mantap, kita angkut. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil balap berwarna merah. Mantul, mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada, widih, bisa berubah ya teman-teman. Yang ini mobil transformer. Keren sekali. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil truk pengangkut hewan. Mantap, kita muat ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran ya teman-teman. Keren sekali. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil truk tangki panjang Pertamina. Mantul. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada bus lucu bernama Gani ya teman-teman. Ini tidak banyak penumpangnya. Gani. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada pistol mainan. Mantul, mantul, mantap betul. Kita muat ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, kereta cepat. Keren. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil Salender. Mantul. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini ekskavator keruk teman-teman, biasa untuk mengeruk tanah. Keren sekali ya teman-teman, kita muat. Oke teman-teman, sebelum kita lanjut ke videonya, untuk kalian yang belum pencet tombol subscribe, jangan lupa untuk subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Oke, kita lanjut. Wehehe, mobil loader. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada mobil loader pemecah salju.
Bagus sekali ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada crawler keren. Mantul, kita muat. Widih, widih, lihat teman-teman, yang ini mobil keren nih teman-teman. Keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada jet ski. Mantap. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil ambulans ya teman-teman. Bagus sekali. Widih, widih, apa ini? Wow, yang ini mobil truk oleng ya teman-teman. Biasa untuk muat pasir dan juga batu. Mantul. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk sampah. Keren sekali. Kita muat ya teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil patroli polisi. Keren. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini si hijau bernama Hulk ya teman-teman. Mantul. Wow, sampai terjatuh ya teman-teman. Widih. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Biasa untuk mengecor jalan ya teman-teman. Keren sekali. Widih, widih, mobil truk trailer. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada motor balap. Keren sekali ya teman-teman. Widih, widih, apa ini? Wow, yang ini tank baja militer. Mantul. Wow, lihat teman-teman, di sini ada pesawat helikopter militer ya teman-teman. Keren sekali. Kita angkut. Widih, lihat teman-teman, semuanya sudah terisi penuh ya teman-teman. Oke, lanjut Pak Supir.